Ҫӗр айӗнчи каҫӑ патне илсе килекен сукмак ансӑр, асфальт сийӗ те ҫийӗннӗ. Ҫитменнине тимӗр пралуксем вырӑн-вырӑнпа кӑмпа пек ӳссе ларнӑ. Кӳме тӗксе утакан аннесем куллен ҫак йывӑрлӑхсене парӑнтарса кил енне утаҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсене ҫӗр айӗнчи каҫӑ та канӑҫ памасть. Кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, каҫӑ тӑрринчен час-часах цемент, плита татӑкӗсем ҫумӑр пек ҫӑваҫҫӗ. Ҫак Восточнӑйӗнчи переход сӗре япӑх, ҫуллисем иртсе ҫӳремешкӗн штырсем унта тӑраҫҫӗ, трещинӑсем нумай, чӗччем, ҫутӑ кирлӗ ҫавӑнта, ачасемпе нумай ҫӳреҫҫӗ. Мана та велосипедпа иртсе ҫӳреме аванах мар. Ертӳҫӗсене пире пулӑшасса кӗтетпӗр, укҫа уйӑрмашкӑн, лайӑхланасса, лайӑх туса парасса шанатпӑр. Кӑҫал ҫулла юсав ӗҫӗсем пекки туса ирттернӗ-ха кунта, каласа параҫҫӗ кӑмӑлсӑр иртен ҫӳрекенсем. Усси вара сахал, вырӑн-вырӑнпа шӑтӑк-путӑксене саплакаласа ҫеҫ хунӑ. Каҫхи вӑхӑтра вара ҫутӑ ҫитмест, картлашкисем тӳрӗ мар. Такӑнса ӳксен те никам та асӑрхамӗ, пӑшӑрханаҫҫӗ Хӗвелтухӑҫ поселокӗнче пурӑнакансем. Эп кашни кун ҫакӑнтан ҫӳреп, это второй смена кашнинче. Вообще утма невозможно. Тӑкӑр-тӑкӑр ҫулӗсем утма вообще май ҫук. Хальлӗхе куллен йывӑрлӑхсене парӑнтарса ҫуран утма тивет кунта пурӑнакансен. Ҫапах та шанӑҫа ҫухатмасӑр малашне такӑр ҫулпа утасса ӗненеҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов, Бахтияр Вилиев.